7er tanto, mersi ou pe swiv nou linformasion an kreol. Toutswit, bann tit sa edision la. Ankouraz bann esanz ant Moris ek Rwanda, sirtou dan domenn teknolozi ek linformasion. Minis TIC Rwanda ek Premie Minis Pravind Jugnauth finn zwenn avek sa lobzektif la antet azordi tanto dan Port Louis. Dan Ebene azordi, finn ena lansman Cyber Resilience Hub. Moris oule vinn enn platform nimerik pou Lafrik an seki konsern sibersekirite. Emmanuel Macron finn reeli kouma prezidan Lafrans pou enn manda 5 bann ane, enn viktwar osi dan sirkonskripsion insiler Moris ek Sesel. Tipa tipa, nou sekter touristik pe koumans retourn a lanormal. 65 000 touris finn vinn Moris mwa pase, 55 000 ti vini an fevriye. MTPA dir ki li konfian. Dan sa zournal la, nou pou osi koz lor disik, me enn disik spesial, enn kalite disik ki finn raport pre 4,5 miliar roupi lane pase. Ek andeor nou bann frontier, premie mision prive dan lespas ape fer so sime pou li retourn lor later. Madam, misie, bonswar. Lobzektif prinsipal rankont ant minis TIC Rwanda ek Premie Minis Pravind Jugnauth azordi, sete favoriz bann esanz dan domenn teknolozi, linformasion ek kominikasion. Minis TIC Rwanda dir ki devlopman informatik se enn loportinite pou Lafrik pou enn meyer devlopman. Li finn osi koz lor World Telecommunication Development Conference dan Kigali. Mo propoz ou enn reportaz Thierry Ramasawmy. Lanbision afrikenn Moris pe tradir li dan plizier sekter. Linformatik, li fer parti. Pei oule vinn enn vitrinn pou kontinan. Bann zefor kolaborasion ek partenarya pe miltipliye. Kan pe zwenn sef gouvernman morisien zordi tanto, minis TIC Rwanda napa finn kasiet so bann lanbision partenarya. Looking at areas like cybersecurity cooperation. Nou finn diskit lor bann sekter kooperasion dan sibersekirite, kooperasion o nivo proteksion bann informasion, parski se aster ki nou de pei finn etabli bann politik ek bann lalwa pou proteksion bann done. Nou ena osi enn komision pou proteksion bann informasion ki soutenir ek asir proteksion ek sekirite bann informasion profesionel. Minis rwandez finn soulign ki devlopman informatik, li enn oportinite ki Lafrik bizin sezir pou inpilse so devlopman ek li finn revinn osi lor World Telecommunication Development Conference ki pe fer dan Kigali. We will be hosting. Nou pou ena World Telecommunication Development Conference ki pou ena lie dan Kigali depi le 6 ziska le 16 zin. Se premie fwa ki Lafrik pe organiz sa konferans la e nou bizin ankouraz tou bann pei afrikin partisipe, met zot zefor pou sa levennman la. Me pandan sa levennman la, bizin osi definir bann prodwi ki pou gid lindistri telekominikasion pandan bann lane ki swiv. Gouvernans, zestion ek teknolozi, bann mo ki revinn souvan kan pe koz ranforsman bann lien ant bann pei afrikin ek bann lezot partner pou devlop infrastriktir teknolozik adekwat pou simant bann lien. Kan nou koz sibersekirite, Moris li premie dan Lafrik ek 17em dan lemond. Bann lotorite ape fer tou pou ki nou pei kontign progrese lor klasman mondial ek zisteman, minister TIC finn lans azordi, ansam avek Linion Eropeenn, enn konferans afrikin lor siberrezilians ki pou dire 3 zour. Moris oule vinn enn platform nimerik pou Lafrik atraver bann proze devlopman an sibersekirite. Adrien Valère ti dan Ebene azordi. 50 partisipan ki vinn depi Lafrik ek Lerop finn prezan lor konferans afrikenn Siberrezilians. Lokazion pou minis TIC Deepak Balgobin lans Cyber Resilience Hub, enn proze pou fer Moris vinn enn platform inkontournab an matier sibersekirite. Nou kapav, avek lexperyans ki nou finn gagne, lexpertiz ki nou avek bann lezislasion, avek bann expertiz, pou ki nou asire ki nou pa gagn sa bann problem la. E osi, me si nou zame nou gagn problem koumsa, ki nou bizin fer? Minis Alan Ganoo finn anons mizanplas enn Cyber Diplomatic Unit. Au niveau du ministre des Affaires étrangères, ansam avek le minister du ICT, nou bizin kapav servi ladiplomasi pou nou kolabor avek bann lezot pei dan larezion e osi avek bann lezot instans nasional, pou nou kapav vinn enn pwin fokal pou Lafrik. Paula Ingabire, minis TIC Rwanda, finn deklare ki li anvi travay etrwatman avek bann lotorite morisienn par rapor a sibersekirite. Cooperation that we want. Nous voulons initier une coopération entre le Rwanda et Maurice en termes de cybersécurité. Nous voulons aussi partager nos expériences pour mettre en place un bon cadre concernant les stratégies de sécurité digitale. Maurice travaille avec les autres pays de la région, c'est pourquoi nous voulons faire de Maurice un hub spécial pour partager ses connaissances. Ofil bann lane, Moris finn sign plizier bann konvansion internasional. Se an parti akoz sa ki li finn vinn premie an Afrik ek 17em dan lemond an matier sibersekirite. Minister TIC ena pou vizion amelior sa klasman mondial la. Dominique Sidial pe fer fas a de akizasion provizwar, swa pou partisipasion dan rasanbleman ilegal ek sedision. Li finn konparet divan tribinal Rose-Lily zordi. Li finn fourni enn kosion 2000 roupi ek pey enn rekonesans det 10 000 roupi pou rasanbleman ilegal. Pou sarz provizwar sedision, li finn bizin pey enn kosion 15 000 roupi ek sign enn rekonesans det 100 000 roupi. Sekter touristik morisien pe koumans redibout dousman, dousman. Bann sif zot pozitif. An mars, 65 000 touris finn vinn dan pei, 10 000 vwayazer plis konpare a fevriye. Asouplisman bann protokol saniter ek osi eliminasion bann test PCR kan bann touris vinn Moris, tousala finn zwe enn rol pou ki ena ankor plis touris ki pe vinn kot nou. Mauritius Tourism Promotion Authority dir ki li konfian ki sa sitiasion la pou kontign ameliore. Nazia Kolachand. 65 000 touris an mars kont 55 000 an fevriye, swa 10 000 touris de plis ki finn vizit Moris lemwa dernie, seki ankouraz bann operater touristik. Apre de lane an poz akoz COVID-19, lindistri touristik finn repran. E malgre larive bas sezon, la Mauritius Tourism Promotion Authority finn prevwar bann rezilta pozitif pou bann prosin mwa. O fil de mwa ki pe vini, nou pe trouv enn sertenn krwasans o nivo bann sif. Seki nou obzerve, se ki ladire de sezour de bann touris inn ogmante. Sa inpakte lor reveni. Pou nou reisi lasezon touristik, li osi inportan, li osi krisial ki nou reisi labas sezon. Donk, nou pe koumans met an plas bann diferan kanpagn pou nou kapav stimil lademann. Avek reouvertir bann frontier dan plizier pei atraver lemond, me sirtou lalezman protokol saniter a Moris, Business Mauritius afirm ki bann zour meyer pe vini pou lindistri touristik. Ce que nous pouvons observer sur le second semestre de l'année calendaire, la demande est bonne. Beaucoup d'intérêt pour la destination mauricienne dans son ensemble. Il y a quand même un élan aussi assez important au niveau de la fabrication locale. Un certain nombre de signes qui sont positifs, notamment aussi avec la relance du secteur financier depuis qu'on est sorti de la liste grise et noire de la GAFI et de l'Union européenne respectivement. Swivan plan stratezik ki Minister de Finans finn met an plas, ena bon lespwar ki Moris pou ariv ziska 1 milion touris sa lane la ek osi atenn enn krwasans ekonomik de 6,1 % kouma Fon Moneter Internasional finn prevwar. Mo ti ape dir ou li dan tit, Prezidan franse Emmanuel Macron finn reeli avek enn marz 58,54 % vot kont so adverser Marine Le Pen. Emmanuel Macron ki finn osi eli dan sirkonskripsion insiler Moris ek Sesel, enn bel viktwar avek 2768 vot kont 1010 vot pou Marine Le Pen. Selman dan La Réunion ek osi dan bann departman outre-mer, se Marine Le Pen ki finn sorti an tet sa deziem tour la. Urvashi Bikari-Bunjun finn dekortik sa bann rezilta la pou nou. Bann urn pou deziem tour de la prezidansiel an Frans finn rann zot verdik yer. Lelektora finn swazir ankor enn fwa Emmanuel Macron. 58,54 % de bann vwa kont 41,46 % pou so adverser de lextrem drwat, Marine Le Pen. Labstansion, li, ankor enn fwa an os ozalantour de 28 % pou deziem tour de leleksion prezidansiel. Reeleksion Emmanuel Macron finn salie par bann kapital eropeen ki finn osi souligne bann defi eropeen ki pou vini pou prezidan reeli. Dan sirkonskripsion konsiler Moris ek Sesel, Emmanuel Macron finn ranport enn larz viktwar. Prezidan sortan finn rekeyir 73,3% devwa exprime kont 26,7% pou Marine Le Pen. An revans, rezilta finn inverse dan La Réunion. Marine Le Pen li an tet dan deziem tour avek 59,6% de bann vwa kont 40,4% pou Emmanuel Macron. Laktialite revini apre enn poz pib. Boner pena bon ler, me to bizin dakor ki enn lespri ki pe gid mwa la. Bibi. Mwa, Raja. Bibi, ki to gagne? Enn lalimier pe rant dan mo latet. Bibi, ki to gagne, mo garson? Get ladrog kouma detrir lafami, detrir lespwar, detrir lavenir, lavi. Pou ki to pa vinn enn viktim, pa les twa vinn enn sib. Ladrog touye. Bann zenn bizin dir non, se non. Ladrog, zame. Koz ek nou. Apel nou lor 800 10 22. Dan labours Moris sa lindi la, Semtri finn fransi bar sikolozik 9000 pwin. Marse boursie ape mintenir so tandans alaos sa bann dernie mwa la, ek depi koumansman 2022, indis rannman total marse ofisiel finn realiz enn krwasans 7,95%, finn resi realiz sa krwasans la gras a bon performans Semtri. Nou koz aster la bann disik spesial, se disik ki pa rafine, san prodwi simik ek osi avek pli boukou melas ek enn gou 100% natirel. Moris finn prodwi anviron 145 000 tonn lane pase, seki reprezant anviron 4,5 miliar roupi par rapor a exportasion. Mauritius Sugar Syndicate oule realiz lobzektif prodwir 180 000 tonn sa prodwi la sak lane. Plis detay avek Daivik Rajkumar ek Jalila Asenali. Fer plis ki 40 an depi ki Moris pe prodwir bann sik spesio, li enn prodwi nis e o de gam, se bann disik ki pa rafine ek san aditif ki nou kapav diferansie depi bann lezot disik par rapor a zot kouler, zot saver exsepsionel ek mem zot textir inik. An 2021, Moris finn prodwir anviron 145 000 tonn sa prodwi la, 18 variete ki finn exporte ver 55 pei pou enn reveni anviron 4,5 miliar roupi. À l'époque du protocole sucre, parski nou ti ena bann angazman pou fourni le sik rou pou et rafine an Erop, nou prodiksion de sik spesio ti res limite. Ziska 2009, nou fer anviron 60, 70 000 tonn de sik spesio. Me apre lafin di protokol sik, nou al odela. Les exportations, initialement, c'était principalement sur le marché européen. E la, nou koumans diversifie nou bann marse. Bann prodikter inn adapte zot pou prodwir davantaz se sik spesio, pou adapte bann nouvo spesifikasion selon la demande des nouveaux marchés en particulier. Mauritius Sugar Syndicate soutenir ki prodiksion sa prodwi la pou ogmante, pou kapav ariv ziska 180 000 tonn par an dan bann lane ki pe vini. Nou ena de akor de libre-esanz avek de pei kot ena enn pouvwar dasa krwasan, Linn e Lasinn. Dan le de ka, nou pe koz enn franz de popilasion ki a la resers de bann prodwi sofistike, bann prodwi sin, e la kot nou estime ena enn demann pou le sik spesio. Dan le ka de Lasinn, nou ena enn kota ki pou al ziska 50 000 tonn, dan le ka de Linn, ki pou al 40 000 tonn. Bizin rapel osi ki biento, dan Riche Terre Business Park Jin Fei, pou ena enn antrepo pou stok sa bann sik spesio la, 250 milion roupi finn aloue pou sa proze la. Nou res dan sekter kann, ape prevwar enn rekolt mwayenn a normal sa lane la. Si bann gro lapli ek osi bann siklonn finn fer ditor a plizier karo dan pei, letan sa mwa la pou korek pou ki kann repouse. Selman, dapre bann premie estimasion, bes tanperatir, pa ase soley ek osi lapli pou kapav afekte rekolt dan lesid pei, kouma Sarah Ono ape dir nou. Delo, soley ek enn bon tanperatir zot favorab pou enn bon rekolt lakann a sik. Mwa fevriye inn partikilierman aroze avek lapli ek de siklonn. Malgre bann intanperi, Satish Parmesar, CEO MCIA, pe atann ki pou gagn enn bonn rekolt. Sa bann lapli la, li plito benefik pou se sekter kanier. Sa mo kapav dir li benefik. E la, nou pe atann bann bon ansoleyman e nou pe panse ki dan lemwa, disi lafin de se mwa-si, nou pe catch up e nou pou al andsou seki nou ti pe prevwar. Lafin de se mwa-si, nou pou kapav koumans travay lor bann sif ki nou pe expect pou gagne pou lakoup, e nou kapav dir ou, nou ena bann tandans, bann sign ki dir nou ki nou pou ena enn bon lakoup. Lesid de lil inn bien afekte avek bann lapli ek enn bes tanperatir. Dan sa rezion de lil la, pe atann enn rekolt lakann ki mwayenn. Sera pas une mauvaise récolte, sera une récolte plutôt moyenne. À Britannia, on espère avoir 100 tonnes à l'hectare. On va sûrement couper dans les 82 000 tonnes et une extraction de 950 à peu près. Si bizin atann ankor kelke semenn pou bann estimasion ofisiel an seki konsern larekolt, laflorezon lakann, li, inn prevwar a lafin di mwa davril. Ek pandan lansman konferans lor sibersekirite dan Ebene azordi, Minis Alan Ganoo finn komant bann insidan ki finn ena semenn pase. Li dir ki li inportan ki popilasion res ini an sa peryod difisil la. Alan Ganoo finn osi dir ki avek retour Premie Minis dan pei, gouvernman pou pran bann mezir aproprie dan bann semenn ki ape vini. Minis Alan Ganoo finn koz dan mikro Adrien Valère. Sa challenge ki ena la, savedir le challenge d'augmentation de prix, et cetera, zot devret kone, bann kamarad. Likrenn ek Larisi prodwir 58 % du blé o nivo mondial. Fret inn ogmante. Kan petrol, prodwi petrolie monte, savedir bann bato ki servi prodwi petrolie pou sorti enn por pou al enn lot por, zot osi, zot ogmant zot bann kou. Nou kone ki sa bann linpak ki inn arive la. 27 miliar roupi gouvernman inn depanse zis an term wage assistance scheme e bann peyman bann saler de bann travayer lotel. Donk, azordi, nou bien konsian de seki pe pase dan Moris, me selman, nou napa aksepte ki enn minorite dimoun vinn fer dezord. Mo kone Premie Minis inn rantre, nou serin. Nou kone ena enn difikilte e nou kone ki pou bizin fer. Le minis de Finans, le Premie Minis ek bann lezot minis, regilierman dan Konsey de Minis, nou diskit sa nouvel sitiasion la e le mezir ki bizin pou pran, pou pran dan le semenn ki pe vini. Bann nouvel deor aster-la, premie mision prive ki finn al dan Stasion Spasial Internasional finn kit laboratwar volan apre plis ki de semenn yer aswar. Kapsil SpaceX finn larg ISS pou ki li kapav retourne. Kat dimoun ki abor sa mision la, zot ti bizin pas zis 8 zour dan ISS, me plizier fwa finn bizin repous zot depar akoz bann move kondision meteo. Meteo, zisteman, nou get aster-la bann nouvel letan avan nou close sa biltin la. Sitiasion zeneral, antisiklonn dan sidest Maskarin pe mintenir bann alize modere ek fre lor nou rezion. Previzion pou prosenn 24 er, pou ena niaz azordi aswar ek dime gramatin. Pou kapav osi ena lapli dan lest, lesid ek osi lor plato santral. Dime tanto osi, letan pou preske parey. Lamer pou move andeor Brizan avek bann gro vag 2 met 50. Fode pa ki piblik al an otmer. Mare ot 23 er 12 ek dime 11 er, mare bas dime 5 er 28 ek 17 er 16. Soley pou leve dime gramatin 6 er 24 ek li pou al dormi pre 6 er mwin 10 tanto. Vwala, nou'nn ariv lafin sa biltin la. Mersi ou finn akeyir nou kot ou. Enn gran mersi osi antie lekip teknik pou zot kolaborasion. Bonn sware avek M.